Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, al-mahmudu bi ni'matih, al-ma'budu bi qudratih. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hadirin wal hadirat sidang jamaah pengajian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, mari kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan rahmat, hidayah, dan taufiknya, kita diberikan kesehatan, kesempatan, terlebih-lebih semangat iman yang membuat kita hadir di tempat yang insya Allah penuh keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Dalam rangka pengajian mendoakan calbot kita, ya, calo botting, yaitu Adinda Yenni Mediana. Sibolaku ha de wisseng. Insya Allah akan mendapatkan jodohnya yang juga merupakan anak saya, santri sejak sanawiyah sampai aliyah, yaitu saudara Iswandar bin Puang Haji Hali. Ya, kalau di Allakuang biasa dipanggil Andi Wandar. Ya. Mudah-mudahan kehadiran kita semua di tempat ini luar biasa, diawali dengan zikir atau ratib Al-Atas tadi, Masya Allah. Iya. Itu luar biasa keberkahannya. Dan bisa kita rasakan secara langsung tadi. Samanna de najampangi iyaro bosie. Karena semangat yang terkandung dalam zikir itu. Itu karena kita tenang menghadapi situasi. Ya. Walaupun hujan deras, tidak mengurangi semangat kita dalam beribadah. Ya. Dan memang itu adalah janji Allah. Ya. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Yaitu orang-orang yang beriman, hatinya senantiasa tenang. Ya. Karena apa? Bidzikrillah, dengan berzikir kepada Allah. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Dan ketahuilah bahwa hanya dengan mengingat Allah, hati akan menjadi tenang. Ya. Jadi, ko to melo bahagia, kuncinya banyak-banyak berzikir kepada Allah. Iya. Selalu maka berzikir, Ustaz. Tapi depa ulle matennangnge, magai engka mupa inrekku. Iya, magampang ladde ko melo ipaleppo iyaro inrengnge, magampang ladde. Iwajani bawang na selesai. Iya. Iya. Ya, mudah-mudahan berkahnya ini luar biasa. Ya, insya Allah ada beberapa fadilah daripada zikir atau ratib Al-Atas ini yang, ya, ndak apa-apa kita ulangi kembali untuk menambah semangat kita nanti dalam mengamalkannya. Ya. Salawat serta salam mari senantiasa kita kirimkan kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira tadi, "Ih, kenapa tiba-tiba bagus sekali suaraku?" Ternyata suaranya. Iya, gurutta. Iya. Mudah-mudahan salawat kita dengan banyak variasi versi salawat itu menjadi kekayaan kita. Nah, salah satu rahasia daripada salawat itu biasa maki nasampaikan gurutta. Saya juga biasa sampaikan bahwa ketika kita merasa tobat kita belum cukup, maka cukupkan dengan salawat. Narekko engka parellutta, ada hajatta, ada keperluanta, belum bisa kita penuhi. Kalau doa kita mungkin kita masih merasa ragu, natarima moga paddoangekku Fuang Allah Ta'ala, maka cukupkan doa itu dengan salawat. Dengan salawat, tukfar zambuk. Nasabari salawata, naddampengki Fuang Allah Ta'ala dosata. Wa tukfa hammuk, dan Allah akan cukupkan keperluan kita. Saya ikuti channelnya gurutta, Uha. Tahu Uha? Ustaz Hamka Adam, ya. Cocok nih, toh? Apa pada pengajian kemarin saya ikuti channelnya, ternyata kita tidak perlu kaya. Ya. De'to naparelluki makkeda sugi, ndak. Kalau kita mau bahagia, ndak perlu kaya. Ya, cuma yang perlu kita butuhkan adalah tungke-tungke kebutuhatta yulle pogangkai. Ya, ko meloki melli oto, genne, ya. Aja na to sugi, yang penting genne ipake pagangkai yero keperluatta. Ya. To melo mabbola, genne duita ipake mabbola. To melo lo umrah, ya genne ipake mendaftar. Dan mendaftar gratis. Melo pi gere jokka nappai waja. Tuh. Iya. Iya. Ya, jadi insya Allah mudah-mudahan dengan situasi seperti ini, alena calon boteta insya Allah di hari Ahad nanti sudah ijab kabul, insya Allah dengan suasana penuh dengan kekeluargaan, suasana ibadah yang kita hadirkan, baik menjelang pestanya, sampai dalam menjalani kehidupan rumah tangganya, insya Allah dinuansai dengan nuansa agama. Itulah jaminan kebahagiaan dalam hidup di dunia ini, terlebih-lebih kehidupan di akhirat. Iya, narekko meloi bahagia tauwe, narekko degaga agamana, wedding jaji naseng alena bahagia ko lino. Tapi kalau tidak ada agamanya, okkomi lino bahagia. Ya, dan itu juga bukan kebahagiaan yang hakiki. Kebahagiaan yang sebenarnya adalah kelak nanti di akhirat. Iya. Ko ko lino, ko engka duita, jangan maki banyak uangta. Cukup yang bisa dimakan hari ini. Na to bahagia aja. Ya. Namanessai paham makkeda iyaro kebahagiaangnge tidak tergantung pada harta. Apa namu egana duina tauwe, egana waramparanna, kenapa dia selalu masih cari tambahnya? Karena memang kebahagiaan bukan di situ. Ya, nah iya kia, ya tentu dengan bekal waramparang, ya tentu sisale keadaanna tau degaga waramparanna sibawa tau engkae. Ya, makanya dalam agama memang menjadi kenistaan kewajibatta untuk massappa. Terutama pemimpin rumah tangga adalah seorang suami, iyaro idi lakkaie. Kalaupun ada istri-istri yang membantu memperoleh penghasilan, itu sekedar membantu kewajiban suami. Ya. Jadi, iyaro dui'e bukan penjamin kebahagiaan. Ya. De' tu naibawai mati dui'e. De', iyami ko degaga dui, ya, koro samanna to melo mate. Ya, jadi money is not everything. Ya. Money is not everything. Uang bukan segala-galanya. But, tetapi no money, everything is nothing. Ko degaga dui, ya, samanna de' ni wale marigaga. Ya, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah dengan zikir ini keberkahan kita dapatkan semua, terkhusus kita niatkan untuk keberkahan calon botita, insya Allah. Ini Ratib Al-Atas, ya. Kita tentu sudah tahu bahwa iyaro engkae pagangkai muki iye sikkiri'e, iyanaritu seddie to panrita battoa. Seorang ulama besar, Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Nah, saya baca-baca tadi fadilah daripada Ratib Al-Attas ini, salah satu di antaranya adalah memberikan kelapangan dan keberkahan hidup. Ya. Aga yaseng kelapangan? Ya, lapangan. Yasengnge lapangan, maloang. Ya, dan itu dalam hidup ini kalau kita sudah mengatakan hidupku sudah lapang, maka insya Allah to masagena ya tu. Betul na to sogi ya tu. Ya. Iya mi ko makkeda macipi sedding atuo-tuongekku. We kasi namu mabbola loppo ko makkeda macipi atuo-tuongekku. Kasi asi ya tu. Ya. Jadi kelapangan itu adalah aku monro he. Hati merasa lapang, bettuanna namu cedde tette igenne. Ya, apalagi ko mega memang nih. Itu salah satu keberkahan daripada Ratib Al-Attas ini adalah memberi. Insya Allah dengan sebab zikir ini Allah berikan kelapangan, ya, dan luas ini pengertiannya. Wedding jaji, ya, masagena pappidallena Puang Allah Ta'ala, kemudian, ya, engka wija-wija nalikki Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala soleh dan soleha, itu semua adalah keberkahan hidup dan kebahagiaan orang tua adalah ketika melihat anaknya-anaknya berbakti, soleh dan soleha. Ya, kita lihat bagaimana Nabi memberikan orang yang bahagia menurut hadis Nabitta, itu salah satunya adalah wa auladuhu abrara. Ya, keturunannya adalah keturunan yang soleh solehah. Ya, narekko makkue maneng modele'na tomatoae, insya Allah maka akan lahir anak-anaknya, cucu-cucunya soleh solehah. Ya, jadi ko melokki jajiang anak soleh soleha, maka itu diawali dari kedua orang tuanya dulu. Ya, yenni, insya Allah, ya, wanita yang soleh. Amin. Ya, calonnya adalah laki-laki yang soleh. Ya, ya, mudah-mudahan lahirlah anak yang soleh atau soleha. Ya, iya. Ya. Kemudian itu pertama fadilah daripada zikir. Yang kedua adalah bisa menjadi pencegah daripada terjadinya bencana di kampung itu di mana Ratib Al-Attas ini dibacakan. Iya. Jadi bennengnge makkeda weddikki upalette silalona iye jamaah lo wallakuang, makkeda iyaro odong-kodongnge ajanna jolo nalesu Rappang. Atterruni jolo lo wallakuang. Iya, karena beberapa Jumat kemarin saya kebetulan khatib di Batu-Batu, Mesir Raya. Nah, lempe ko wallakuang, pas makkatoba tauwe. Iya. Dan ini bisa dikatakan banjir bandang. Aji. Apa melo nikkama tauwe, melo majjuma, nappa nita makkeda malini sandalana saliweng. Betul-betul bencana yang luar biasa. Enrekenna iyaro waiye pada-pada biasae, lebih sekitar hampir 1 meter dari biasanya. Iya, hampir 1 meter. Iya ria bola wonriye, apa ini kan lantai dua, iya lantai satu, cedde kaya nala. Iserring mani iyaro waiye messu, na de natama bolae. Tuli melo doanni kasi keluargae, iyaro wijae tuli terrini, sementara saya khatib di Batu-Batu, Soppeng. Alhamdulillah, de to natteru tama iyaro waiye nannonno pemeng. Tapi itu sudah luar biasa. Iya. Egana, iya, kerugianna tauwe kasi ko wallakuang, terutama yang punya kandang ayam, de to namali kandanna, tapi mate manu'na. Mate manu'na. Ya, iya. Jadi insya Allah mudah-mudahan barakana ye, terkhusus insya Allah keluarga punnai acara, anakta melo botting, dan kita semua, insya Allah, barakka'na iye sikkiri'e pada itiwi ilesu ku bolata, ku kampotta. Mallebbang asalamakengnge ri wanua Sidendeng Rappang, orang bisa saja tidak sadari bahwa ada berkah daripada zikir Ratib Al-Attas ini. Iya. Kemudian yang ketiga, keberkahan daripada Ratib Al-Attas ini adalah Allah mengampuni dosa kita. Allah mengampuni dosa kita. Sementara makkeda Pangulutta Ali bin Abu Thalib, iya, tidak ada yang bisa mendatangkan musibah bencana kecuali daripada dosa manusia itu sendiri. Tapi tidak ada juga yang bisa menolak, mencegah datangnya bencana kecuali dengan taubat. Jaji narekko naddampengenni dosata Puang Allah Ta'ala, itu akan tertunda. Iye, tappa de najaji iyaro abalae pole. Subhanallah. Iye. Nah, ini sesuai dengan firman Allah di dalam surah Asy-Syura ayat 30. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum." Dan musibah apapun yang menimpa kalian, fabima kasabat aidikum. Itu adalah karena perbuatan kamu sendiri. Iya. Wa ya'fu an katsir, dan Allah mengampuni dari banyak kesalahan-kesalahanmu. Bettuanna narekko engka dosa ifogau, engka tu apalengenna. Ya, engka abala, apakah abala itu untuk pribadita atau dalam satu keluarga atau bahkan satu kampung. Tapi naddampengeng Puang Allah Ta'ala dosae bettuanna ko toba, maka insya Allah akan tertolak itu. Nah, kemudian makkeda itu panritata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah bahwa yang bisa menghilangkan kenikmatan hidup itu adalah dosa. Iya. Iyaro weddingnge pateddeng iyaro kebahagiaangnge ri lino ye, iyanatu dosae. Ya. Makanya ada pernah ceramah saya, saya sampaikan di Rappang, bahwa mari kita bahagia tanpa dosa. Tapi de itu je na mungkin. Engka tau de gaga dosana. Ya. Artinya apa? Bahwa makkeda Nabitta, "Kullu bani Adam khatta'un." Sininna anak eppona Adam, ya, punna maneng dosa. Ya, salah maneng. Ustaz, salah tuh. Iya. Orang biasa, ya, bisa saja. Ya, lebih aman dari dosa orang biasa daripada kita yang berpenampilan ini, karena, ya, ini dunia adalah ujian. Ya. Dunia ini adalah ujian. Dari bahagia tanpa dosa artinya ketika kita merasa berdosa, puraki pogau seddi atassalang, naisedding aleta, ya, fastaghfirullah, toba diri Puang Allah Ta'ala. Ya, iyanatu pabburana. Ya, iyanatu pabburana. De to nasalaiki odong-odotta. De to. We. Tapi ku selesai ni acara itu, lisu nabosi, kang aman ni bedda itu. Purani pake. Iyami wettu ta melo lao, khawatir ki. De to je na makkeda, khawatir rugi ki, mabbedda de na tu macantik, tapi kan masalah sale tappai ku masulai. Iya. Iya. Jadi bahagia tanpa dosa artinya mari kita senantiasa perbanyak zikir. Pamegai tobat dari Puang Allah Ta'ala. Iya. Suatu saat Nabi ditanya, "Ma huwal ismu?" Surona Puang Allah Ta'ala, agi aseng dosa? Ya, maka Nabitta, "Al ismu ma haka fi sadrik." Yasengnge dosa, iyanaritu engkai simata magganggu ko atimmu, maggaru-garu, sehingga tidak bisa kita tenang. Jaji ko engka gau'ta, tanawa-nawai, mai masessa ka, manengka ujama bangsa. Berarti itu tanda bahwa dosa itu memang menggerogoti jiwa, tidak bisa kita tenang. Ya, tapi syukur muki ko puraki pogau tasalang, tappa yengngerang mua, basa sekali muki. Engka to tu tau salai, we, seperti manusia tidak berdosa. Nah, iyena bahasa bahayana. Ko engka tau pura pogau atassalang dosa, na de nasedding alena tassala, ini bahaya sekali. Kenapa? Alamatus syaqawah, tanda-tanda orang celaka adalah nisyanu dzunubil madiyah. Dia lupa terhadap dosa yang telah lalu. Wa huwa indallahi mahfuzah. Padahal di sesena Puang Allah Ta'ala itu tercatat dengan rapi. Maka de ammaki, maittani ro pura laloe ujama ye salae, tapi de tatobakangi. Demi Allah, engka mupi tu taccata, depa natassussu. Tapi narekko toba tongeng-tongenni, dosa sebesar apapun, kalau kita betul-betul tobat kepada Allah, ya, at-taibu minaz dzamb, orang yang tobat dari dosa, kama la dzambalah, pada mui tau de nangka napogau dosae. Bettuanna yaddampengeng ri Puang Allah Ta'ala. Iya, wa karihta ayyattali'an nasu alaihi. Esengnge dosa, icacca ko napogau'i tauwe. Jaji ko ifegau'i nacacca to tu tauwe. Iye. Dan insya Allah barakkana nangnge ye ratib al-atas. Pertama, Allah akan berikan kita kelapangan. Amin. Yang kedua, Allah akan jauhkan bala bencana daripada kampung yang di mana dibacakan ratib al-atas itu. Aja na bawang akko he jalang, di wapale nangnge. Ya. Profesor Doktor Abdurrahman Laiding. Tania bawang akko e. Tangkuli to. Tangkuli. Kemudian Rappang. Ada SA, Baranti kah? Baranti. Kemudian seluruh Sidrap lah, seluruh. Bahkan bisa seluruh Indonesia. Ya, dan Allah akan mengampuni dosa-dosa kita. Amin. Kemudian ingat, ya ini, sebenarnya jadwal saya memberikan nasihat di pestanya nanti, tapi karena kita berhalangan gurutta Doktor Wahidi untuk hari ini, sehingga saya bolehlah untuk yenni apapun yang tidak boleh buat kamu. Ya, jadi hadirlah hari ini, insya Allah, di pestanya nanti alena gurutta sampaikan. Saya sampaikan, Yen, kalau insya Allah kita akan cetak nanti generasi ke depan yang soleh-soleha. Pertama tadi bahwa kita memang dari orang tua harus soleh-soleha. Kemudian yang kedua, saya cerita sedikit. Ada satu peristiwa, dalam rumah tangganya itu suami istri orang putih semua. Orang putih semua. Tapi kenapa lahir anaknya hitam? Keberatan ini bapak. "Eh, Ibu, kenapa bisa hitam anakta? Nah, kita putih semua ki." Ya, dengan perasaan yang suuzon, berprasangka buruk, de toga. Nah, tabe ya, de toga nangka orane lain. Kira-kira seperti itu bahasa kasarnya. Ya, bisa saja, bisa saja. De toga. Akhirnya mappengadilan iye suami istri. Keberatan kenapa hitam anaknya? Padahal bapaknya putih, mamanya juga putih. Ternyata ditelusuri, ditelusuri, ada fotonya Mike Tyson di kamarnya. Ya, iyaro natangnga wattunna rekeng siruntu, apa, siallibenengeng. Maka saya sampaikan bahwa suasana penuh dengan kekeluargaan, keagamaan seperti ini, insya Allah mudah-mudahan senantiasa terpancar, teringat di ingatannya Yeni, sehingga insya Allah rumah tangganya ke depan penuh dengan suasana keagamaan, kebahagiaan seperti ini. Iya. Kemudian makkeda itu panritata Imam Al-Ghazali, kita itu seakan-akan membantu Allah sebanyak 40% untuk memodel anak keturunan kita. Bettuanna ada ko macanti'i amma'na, magarettai ambo'na, ko orane ana'na magaretta tutu. Ko mau makkunrai ana'na cantik. 40% menurut to panritata, sekiranya makkeda ibantui Puang Allah Ta'ala, tapi Allah Maha Kuasa, tapi pengaruh daripada orang tua untuk mencetak, apa, membentuk karakter atau pribadi dan model secara fisik anak itu dari orang tua sebanyak 40%. Ya, bangsana, insya Allah cantik anakta, ko makkunrai ta. Ya, akko orane, ko magarettai bapakna, magaretta. Akko meloki mite ambo'ku, iya na taita. Seperti inilah modelnya. Bettuanna ero bennengnge weddikka melo, e Puang. Akko jajika matu pada-pada garattaku Ustaz Ubaidillah Soleh. Tapi ini adalah nikmat Allah yang langsung tidak bisa ditawar-tawar. Tapi beginilah, saya syukuri dan saya paling merasa orang terganteng di dunia ketika saya berhadapan dengan diri saya di cermin. Demi tuga kala garatta, Kak. Iya, kalau saya berhadapan di cermin, iya, dan saya baca, "Alhamdulillah ya Allah. Allahumma kama ahsanta khalqi fahassin khuluqi." Pada toha bate tappancajika Puang magaretta ladde pada-pada iye. Tapakanjaki toi ampe kedoku. Nah, iya je, iya kacau garatta ga ko alaleku kuro yolona cami. Dan itu yang harus kita syukuri karena itu nikmat langsung dari Allah. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.